Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kito sampaian juolah ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan lah malimpahkan rahmat dan karunia-Nyo kapado kito basamo. Mudah-mudahan kito kasadonyo mandapek limpahan rahmat andaknyo. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, dunsanak-dunsanak penggemar Curaian Adat Alam Minangkabau, pado kesempatan nan baiak ko, ambo ingin mengupas, ya, atau mencuraian tantang apo itu nan dikatokan kusuik jo karuah. Jadi, sabalun kito mauraikan kusuik, paralu ambo sampaikan talabiah dahulu, basonyo yang dikatokan kusuik ko adolah perbedaan pandapek atau bisa juo disebabkan karano barabuik, mamparabuikan sesuatu. Bisa itu arato, bisa itu barupo gala, ya, dan lain-lain sebagainyo. Kemudian, nan dikatokan karuah, manuruik adat, ya, itu disebabkan dek sesuatu yang manyebabkan suatu tu aia, ya, karuah. Berarti karuah cako ado panyebabnyo. Samantaro nan kusuik cako tu, itu perbedaan pandapek atau pandangan, atau barabuik tantang sesuatu, mamparabuikan sesuatu. Nah, itu namonyo kusuik. Baiklah, dunsanak-dunsanak, kusuik ko ado, kalau nan biaso disabuik urang tu tigo macam, ya. Tapi kalau ambo bapandapek tu ado ampek macam. Jadi, nan kusuik ko biaso disalasaian, kok nan karuah biaso dipajaniahi. Dan hal iko sangat paralu bagi seorang pemimpin di Minangkabau. Kalau seorang pemimpin tu indak bisa doh manyalasaian nan kusuik, mampajaniah nan karuah, iko alah ka payah inyo mamimpin dalam kaumnyo. Jadi, kusuik nan partamo ko, yaitunyo namonyo kusuik bulu ayam, ya. Kusuik bulu ayam ko, itu disalasaikan jo paruah namonyo. Jadi, kalau kito caliak ayam, kusuik bulunyo tu, mangko dicotok-cotoknyo lah paruahnyo ka bulunyo. Itu namonyo kusuik bulu ayam, ya. Jadi, kalau kito contohan ka tangah masyarakat atau ka manusia, nan dikatokan kusuik bulu ayam ko adolah perbedaan pandapek atau perbedaan pandangan. Contohnyo, ado seorang wanita, ya, parampuan, nan biaso iduiknyo di rantau, di perkotaan, pulang ka kampuang, dan batamulah sanak kaluarga yang ado di kampuang. Nah, yang samo gadang pulo. Nah, kito lataklah namonyo di kota cako si Upiak, ya, dan di kampuang cako banamo si Gadih. Di suatu katiko, nan si Upiak jo si Gadih ko basapakat ka mambuek kolak, mambuek kolak. Kito lataklah tu kolak ubi. Mako, si Upiak nan biaso iduik di kota cako manyampaikan kapado si Gadih nan biaso iduik di kampuang. Kecek si Upiak ko, kolak ko nan rancak diagiah pamanihnyo gula aren. Nyo si Upiak. Si gadih nan biaso di kampuang manyabuikan, "Oh, indak rancak gula aren tu doh," cek. "Nan rancak tu sakanau," cek. Oh, itu. Jadi, berdebatlah baliau ko baduo, nan surang mangatoan rancak gulo aren, nan surang mangatoan rancak sakanau. Jadi, kemudian baa tu kasudahannyo, ha, perdebatan cako, datanglah nan tuo, sang ibu. Karano nan tuo ko urang tahu, ya, mangarati jo nan diperdebatkan cako, mangko disampaikanlah bahasonyo nan gula aren tu jo sakanau ko samo. Mangko si Upiak cako salasai jo si gadih cako, ndak ado permasalahan. Artinyo, jo muluik sajo nyo diagiah tahu kebenarannyo, mako nan kusuik ko salasai surang. Jadi, samo jo urang mambuek lamang. Kato nan si Badu, nan rancak diagiah jo tarasi. Kecek si Bujang, ndak rancak tarasi, balacan lah, cek. Jadi, karano nyo mampertahankan argumennyo masing-masing, mangko terjadilah pertengkaran. Iko namonyo kusuik. Jadi, datanglah urang yang paham dan tahu, ya, tantang hal iko, mangko dipacaliaknyolah tarasi jo balacan cako, kironyo samo. Jadi, nan si Bujang jo si Badu cako, salasailah permasalahannyo. Itulah dikatokan kusuik bulu ayam namonyo. Jadi, nan kusuik ko, kasado-sadonyo beko, panyalesaian nan kusuik ko, indak ado bakalah bamanang. Nah, ndak ado nan kalah, ndak ado nan manang. Artinyo, salasai sacaro musyawarah dan mufakat. Kemudian, nan kaduo namonyo kusuik banang, ya. Kusuik banang ko kalau kito contohan, kalau dunsanak-dunsanak dulu lai mancubo bamain alang-alang, ya, tu, banang alang-alang cako kusuik. Nah, baa caro manyalasaian kusuik cako? Kusuik banang cako? Artinyo, dicari ujuang jo pangkanyo. Kalau indak batamu ujuang jo pangka, tu ndak mungkin kusuik cako bisa salasai. Jadi, dicari ujuang jo pangkanyo, baru nan kusuik cako bisa salasai. Artinyo, kalau tibo di tangah-tangah masyarakat, dicari pokok permasalahannyo. A yang jadi permasalahan. Nah, kadang-kadang, kalau ado nan diparabuikan, apo nan diparabuikannyo? Katangahan dulu. Barabuik bakatangahan. Artinyo, dibaok ma nan diparabuikan. Oh, diparabuikan misalnyo durian, ya, ma duriannyo tu? Caliak dulu. Nah, ko si anu, si A mangecekkan inyo punyo, nan si B mangatokan inyo punyo. Mangko ditanyolah kaduo belah pihak, dima dipadapek durian ko. Iko dima pulo dipadapeknyo. Kadang-kadang salah ambiak di situ, ya. Kecek ikolah duriannyo nan punyo, tapi nan durian tu dicaliak ka tampeknyo, ka posisinyo, kiro masih ado di situ. Nah, jadi dicari ujuang jo pangka, artinyo, a nan jadi pokok permasalahan. Kalau indak batamu pokok permasalahannyo, tantu indak amuah salasai. Itu dinamokanlah kusuik banang namonyo. Jadi, kalau awak ka manyalasaikan kusuik di tangah-tangah masyarakat atau di anak kamanakan, carilah. Kalau kusuik banang, cari ujuang jo pangkanyo lah, apa panyababnyo. Nah, sudah itu, nan katigo, ya. Iko namonyo kusuik sarang tampuo. Satangah bapandapek kusuik sarang tampuo ko jo api salasai nen. Rugi awak kalau jo api. Jadi, kalau jo api kito salasaian, tantu anguih kasado-sadonyo. Jadi, baa manyalasaikan kusuik sarang tampuo ko? Artinyo, kusuik tu lah ndak bisa dicaliak ujuang jo pangka lah kamari bedo. Jadi, biasonyo ko terjadi, misalkan urang mamparabuikan arato, urang mamparabuikan gala pusako, ya. Nah, misalkan ado sejarah-sejarah yang ndak sasuai atau sawarih nan diturun ka kamanakan tu salah, akibatnyo kamanakan kusuik nanti. Jadi, sarang tampuo ko baa? Ko keadaan yang sadang angek, yang sadang mamaneh, lah bantuak galo-galonyo, lah kalibuik tibo baliak. Jadi, baa caronyo iko ko, dinginkan dulu. Sarang tampuo cako tu, buliah dunsanak tes, cubo, ya. Nyo bacuboan, mangko ka yakin awak, ya. Sarang tampuo tu, randaman ka aia dulu, dinginan. Randaman ka aia, kalau sarang tampuo nan iyo bana ko, sarang buruang tampuo tu, baoklah ka aia, randaman agak samalam atau 2 malam. Lah lambuiknyo buka ilo ciek-ciek. Tu tangganyo tu. Nah. Jadi, kalau nan kusuik sarang tampuo nan mukasuik sacaro di tangah masyarakat ko baa? Dinginkan parmasalahan tu dulu. Kok misalkan kok tibo di arato, ya, kaduo balah pihak indak buliah mangarajo arato ko. Tu mangko disabuik urang lah, sawah atau tanah lah jadi rimbonyo, disabuik urang ko tanah pakaro mah, cek urang. Jadi, baa, simpan dulu, latakan dulu. Kok tibo manganai gala, barabuik nan satu kaum cako nyo iko, iko lo nan berhak jadi pangulu, nan iko, iko lo berhak jadi pangulu. Jadi, baa caronyo? Lipek dulu, simpan dulu, latakan dulu. Nanti lah dingin, lah marasonyo maso barugi, mangko nan talanjua akan suruik, talangkah akan kumbali. Nanti dinginkan parmasalahan ko dulu. Jan dikaca katiko sadang situasi tu angek atau mamaneh. Kalau katiko situasi mamaneh tu, lah bantuak galo-galo atau labah disembalangnyo kan, lah kamari mamantak sini beko. Jadi akibatnyo baa, urang manyalasaian pun kanai juo inyo. Jadi dinginan dulu dan simpan dulu, dan mangko baru kito salasaikan. Nah, jadi diadoanlah, jadi didiaman pulo. Kalau seandainyo lah sudah disimpan, didiaman pulo, tentu ndak amuah salasai nyo. Jadi, kito elo balambek-lambek. Nah, itulah nan dikatokan kusuik sarang tampuo. Kemudian ado pulo kusuik nan kaampek, namonyo kusuik jariang lawah. Kalau nan jariang lawah ko, dunsanak ko ndak bisa doh, didingin bagai ndak bisa. Iko jo a manyalasaiannyo, ko kusuik ko, kalau jariang lawah, kalau kito elo, nyo mangarik ka sadonyo. Ikolah kusuik nan paliang parah. Jo a salasainyo? Jo sapu salasainyo. Salasainyo sapu, tu mangko barasiah nyo jariang lawah cako. Baa mukasuiknyo salasainyo sapu? Iko tarjadinyo misalkan, kusuik sarang tampuo cako atau nan kusuik mamparabuikan gala cako. Indak juo doh. Nan iko indak amuah suruik, nan iko indak amuah suruik. Tatap pado pandiriannyo. Nah, karano indak bisa dimasuaki. Jadi, baa caronyo? Marubah bentuknyo jadinyo. Baa marubah bentuk? Situ tu lah serikat nan babagi, sekutu nan babalah. Kalau tibo di gala, buek gala ciek surang. Nah, misalan, kalau dibuek, misalan, pinang balah duo atau padi sarumpun basibak duo, misalkannyo. Makonyo bagala surang-surang. Nan iko dapek gala, nan iko dapek gala lo. Sasuai jo baa caro adat di salingka nagari tu masing-masing. Jadi, itulah ampek jenisnyo nan dikatokan kusuik cako. Jadi, nan kaampek-ampek cako tu, tu butuh kesabaran. Jadi, kalau indak ado kesabaran seorang pemimpin, iko akan susah untuak manyalasaiannyo. Nah, jadi, tu mangkonyo kepemimpinan di Minangkabau tu harus bersifat sabar. Sabar dan rila. Jadi, kalau indak sabar doh, indak ado kesabaran awak doh, ayolah, indak akan mungkin terjadi. Mungkin nan manyalasaian juo ikuik terlibat dalam permasalahan tu. Nah, jadi, seorang pemimpin di Minangkabau tu harus bersikap sabar. Kalau nan sabar cako, mangko nyo bisalah manyalasaikan sangketo cako. Tu selain dia sabar, tantu berilmu. Sabab tando-tando urang yang berilmu tu, yo sabar. Jadi, itulah contoh daripado kusuik, ya, nan ampek. Jadi, Masuak kito kini kapado karuah deh. Baa nan dikatokan karuah cako? Ha, karuah cako kalau ambo sampaikan, bahasonyo ado panyababnyo. Kalau sacaro kito caliak, sacaro alami, ya, itu misalnyo tabiang runtuah bisa jo karuah batang aianyo. Urang manangkok ikan dalam tabek bisa jo karuah aianyo. Jadi, nan karuah cako tantu ado panyabab. Nah, jadi, karuah nan dimukasuik sacaro adat, ya, tu ado duo macam. Nan partamo, karuah dek ikan namonyo. Nan kaduo, karuah dek barang-barang. Baa nan karuah dek ikan ko? Artinyo, tantu kito mancaliak kapado tabek atau kolam, ya. Karuah aia cako. Nah, jadi karuahnyo karano ikan, bisa jo karano barang-barang. Jadi, nan partamo karuah karano ikan dulu. Kalau kito contohkan ka satu kaum, itu salah satu dari anggota kaum cako yang ndak baiak, atau bisa juo itu urang sumando, ya. Dapek dek awak sumando nan kacang miang, nan gata urang sakampuang dek inyo, ah, tu. Jadi, nan kusuik, nan karuah ko disababkan itu diasuang pitanah. Nah, itu sababnyo. Karano urang mangaruahan. Jadi, ko asuang pitanah atau pergunjingan sagalo macam lah. Ah, mako tarjadilah karuah cako. Jadi, nan dimakasuik jo ikan cako bisa anak kamanakan awak, bisa pulo itu urang sumando awak. Jadi, baa caronyo? Ha, karano karuah dek ikan cako biasonyo, ha, tu, sasuai nan ambo sampaikan dulu tantang cadiak cako, cadiak kecek mangecek urang tu, tu. Nah, kategorinyo cadiak kecek mangecek. Cadiak dipacayo dek urang nan lamak asuang pitanahnyo, mangko didanga urang lah asuang pitanah cako, mangko bakalibuik lah urang sakampuang. Baa caronyo? Itu nan banamo kalau tibo di ikan cako, ikan kalang. Ikan kalang ko balain picak ikua, balain picak kapalo, lain di muluik, lain di ati. Kalau seandai karajonyo yo mangaruah aia, sababnyo dalam karuah tu mangko makan. Mangkacipuak ka tangah, mangkacipak ka tapi, dalam karuahnyo makan. Jadi, baa caronyo? Ayo, tangkok ikan kalang cako. Dibuekan di sampiang tabek tu, karengkengnyo atau karambanyo lah namonyo, ko alah namonyo kan, latakan ikan kalang cako situ. Jadi, baa malatakan ikan kalang cako situ? Iyolah, lah takuruang situ, nah, lai ndak digaduahnyo lai. Kok karuah, karuah di ampiangnyo sajo lai. Jadi, kalau contohan ka awak di kaum, baa caronyo? Tu itu. Kalau di kaum cako tantu caronyo, kok tibo, ha, dek kamanakan atau dek sumando nan dapek sarupo itu tu, itu tu, kalau inyo ka mambuek rumah, itu dilatakan tu, tapi tanah awak juo. Ndak ado doh awak ko mambuang, ko gapuak mambuang lamak, cadiak mambuang kawan, atau mamak mambuang kamanakan, bitu sajo, tantu ndak ado, ndak buliah. Jadi, mako di tanah awak juo, tapi lah di lua dari kelompok urang nan banyak. Misalkan, taragak nyo ambiak rumah kan, suruah ambiak rumah nan agak tajarak dari nan basamo. Jadi, tantu ndak digaduahnyo nan basamo ko lai dek urang nan bansonyo ikan kalang cako. Nah, jadi, insya Allah, itu aman anak kamanakan. Nyo tatap ado, ya. Nyo bakapindiang di bawah lapiak, barangik di tangah rumah, bakutu di kapalo, tu nyo ado di satiok-tiok kaum. Kalau seandainyo samo sajo, tu murah bana mamimpin namonyo. Jadi, nan sarupo-sarupo itu tu, itu dipisahkannyo dari tampek kalompok nan rami cako, pindahkannyo agak jauah, tapi masih di tanah awak juo. Situ suruah ambiak rumah. Artinyo pisahkan. Itu karuah karano dek ikan. Ado lo karuah karano dek barang-barang. Kalau karuah tabek dek barang-barang, baa caro di awak? Caronyo, misalnyo contohnyo, tantu dipaga tabek cako, supayo jan masuak barang-barang. Kapan paralu joseng, joseng banyak barang-barang ka masuak. Ndak talok di kukunyo mamanjek seng cako. Itu kalau terjadi di dalam tabek. Jo barang-barang iyo bana ko ai. Tapi nan dimukasuik dikaruah jo barang-barang sacaro adat, artinyo, urang yang di lua kalompok awak, di lua kaum awak. Nah, jadi, nan di lua kaum awak cako bisa jadi urang suku lain, pai madu domba. Baa dek banyak si anu tu mamacik arato, ko dek saketek. Mako, dibueklah carito, dikaranglah carito. Kadang-kadang, urang nan model itu tu hanyo manarimo sawarih dari mamak wak nan dulu. Biasonyo si anu ko iko-iko, tamakan lo lah suam pitanah cako. Mako, bakal ibuiklah nan kamanakan wak cako. Nah, jadi itu namonyo urang dari lua nan masuak ka kalompok awak. Artinyo, barang-barang urang dari lua masuak ka tabek awak ni mancari makan kan tu, diadunyo lah awak. Nah, jadi kadang-kadang nan kamanakan cako, dek indak mangarati, mangko batarimolah asuangan urang cako. Karano maklum sajolah, ma nan ka bisa dimasuakan tantu tahunyo. Nan ka bisa diasuangnyo, diadunyo, ha, tu. Jadi, mako kito pagalah tabek kito cako. Nah, kalau tibo di anak kamanakan, baa mamaganyo? Agiahnyo ilimu. Baa magiah ilimu, contohnyo model ko. Awak tantu seorang penghulu, seorang pemimpin tantu tahu jo sifat-sifat urang yang ado di lingkungan awak. Nah, mangko kito bagiah peringatan kapado kamanakan kito. Eh, Yuang, kalau nan si anu tu, itu jan didangan bana keceknyo. Sababnyo ka madu awak nyo tu. Nyo paparang awak baru sanang atinyo. Sifat urang ni model ko tu, ah, ati-ati kalian. Nah, itu mamaganyo. Agiah tahu ka kamanakan cako. Nah, jadi, kalau kamanakan cako lah dibentengi jo itu, ajo nan ka masuak ndak ka baa lai. Ndak ka jadi masalah. Iko dek karano kamanakan ndak dibentengi, mako ikolah yang tarjadi. Jadi, banyaknyo permasalahan-permasalahan nan ado di tangah masyarakat awak sampai saat kini, itulah sebabnyo. Jadi, sarupo karuah cako, kalau lah dapek dek awak caro cako, itu nyo ka salasai surang. Artinyo, ka janiah surang. Kalau ndak ado barang-barang cako masuak ka dalam tabek lai doh, itu ndak akan karuah aia. Bitu jo ikan kalang cako lah tasisiahnyo, ndak dikaruahnyo lai. Nyo barado, tapi ado lo tabek nan ciek lai. Ado tampek ciek lai, tu dikuruang di tapi tabek. Agak tasisiahnyo dari nan banyak, supayo jan balago jo nyo, karano lah sipatnyo model tu. Kemudian, kalau pandai pulo awak magiah-agiah, kainyo namonyo, pengajaran-pengajaran yang baik, tentulah bisa. Itulah mangkonyo seorang penghulu tu di Minangkabau itu harus, ya, ado utangnyo mamaliharo anak kamanakan namonyo, carito mancaritokan kapado anak kamanakan, mancaritokan hal nan lah tajadi, dan mancaritokan hal nan akan tajadi. Hal nan lah tajadi tu manurunan sawarih, ya. Hal nan akan tajadi tu, itulah batutua dan bicaro cako. Artinyo, manunjuak ajai kamanakan, supayo jan salah langkah kamanakan cako. Jan salahnyo dalam berbuat. Ha, contoh, tunjuaknyo ka nan baiak, ajainyo ka nan elok. Ha, tu sebab tu tugas dari seorang penghulu di Minangkabau. Ha, jadi kesimpulannyo, nan kusuik cako tu disebabkan bisa kusuik cako terjadi antaro seseorang dengan seseorang. Bisa jadi juo suatu kelompok dengan satu kelompok. Ha, jadi banyak tingkat-tingkatnyo, ya. Ha, tergantung lah awak manyalesaikan. Kalau lah kusuik dalam nagari, itu kelompok jo kelompok. Bisa antar suku jo suku, bisa jo antar kaum jo kaum. Ha, jadi kesalahan-kesalahan nan lah tardahulu, ha, ko, karano kebanyakan terjadi di tengah masyarakat kito, itulah marubah cupak usali. Misalkan contohnyo, gala nan ndak buliah dipakai lai doh, manuruik adat nan dinyatokan lah tabanam, itu balakekan juo. Kalau terjadi hal nan model iko ko dipabuek dek suatu nagari, mako nagari ko akan kusuik bakapanjangan. Ha, itu karano marubah cupak usali. Ha, jadi ko banyak terjadi di babarapo daerah, ya. Kalau ambo caliak banyak tarjadi. Jadi, ikolah nan pantiang, nan paralu kito katahui. Jadi, kalau nan karuah cako, disebabkan karano ado hal lain yang manyebabkan tarjadinyo karuah. Jadi, kalau nan mangaruah cako lah ko, lah dikaluaan, disisiahan dari situ, lah dibentengi nan ka masuak ka mangaruah cako, insya Allah nan tabek indak karuah doh. Artinyo, anak kamanakan wak indak ka kacau balau doh. Karano inyo lah mamacayoi baso nan disampaian mamak cako adolah satu kabanaran. Jadi, itulah nan dicaliak dek surang mamak taradok kamanakannyo, nan mamasuakan patang mangaluaan pagi namonyo, apo sajo nan tarjadi dalam kaumnyo inyo tahu, walaupun nyo barado jauah dari lingkungan kaumnyo. Kalau kini mudah bana, jo telepon, jo HP bisa. Ha, jadi kalau dibuek gai grup dalam kaum tu buliah juo. Kok grup WA nyo, Facebook nyo, ha, iyolah. Situlah tunjuak aja kamanakan. Jadi, itulah keterangan ambo, ya, tantang karuah jo kusuik. Mudah-mudahan bermanfaat bagi dunsanak nan basamo, dan dapek, ya, dilaksanakan di masing-masing kaum kito, ya. Jadi, itulah ilmu adat tantang karuah jo kusuik. Akhia kato, kok talabiah takurang namonyo, capek kaki ambo kok tataruang, capek tangan ambo kok mamacah, tasingguang dunsanak dek ka naiak, talantuang lo dunsanak dek ka turun. Ambo minta maaf nan sagadang-gadangnyo. Akhianyo, ambo sudahi mambacokan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.